Jakarta International Stadium. Stadium. Apa aja fasilitas yang ada di dalam itu, Bu? Nah ini gua karena dia pembangunannya luar biasa dan super cepet, dia lebih tertutup sehingga gua sendiri belum pernah masuk sampai ke bawah-bawah dalam fasilitasnya apa aja. Oke, kembali lagi bersama saya Doli Pret di channel YouTube-nya nih. Ya udah iya aja dah, pokoknya nggak usah ngelawan. Alhamdulillah nih kedatangan bintang tamu yang pertama perdana. Ya udah iya, langsung mendatangkan bintang tamu yang paling siapa sih kalau nggak bukan terkenal, masih terkenal, apalagi kalangan Jackmania. Siapa lagi kalau bukan Bung Ferry. Oke, Bung. Apa kabar Bung Ferry? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Sehat, Bung? Alhamdulillah sekarang sehat walafiat. Amin. Kalau sakit ya Bung ya. Nah, kalau sakit gua nggak datang. Oh iya. Alhamdulillah nih, baru pertama mampir di channel YouTube dia langsung, waduh, sebenarnya agak grogi nih Bung. Oh ya. Iyalah, kedatangan orang hebat, saya mau lah Bung. Oh, gua orangnya Hebat lah. Gua kira gua orang Persija. Ya bisa juga Bung. Gini loh Bung, apa dulu sebelum kembali pertanyaan Bung, sedikit cerita aja Bung ya. Saya tuh dulu pengen kenal sama Bung Ferry. Jujur, Bung Ferry siapa sih? Awalnya gitu. Oh, saya telusuri di Google. Kan udah canggih di zaman. Oh, Bung Ferry ini ya. Emang pengen banget kenal. Cuman karena takdir Allah, terus perantara almarhum Bang Sapri, abang saya kenal sama almarhum Bung Ferry kan. Saya diajak-ajak sama almarhum. Akhirnya bisa kenal lah sama Bung Ferry. Saya pernah mampir juga ke Soto. Dan ternyata orangnya gini aja. Oh gini aja. Bangga Bung, ya Bung, akhirnya bisa podcast bareng nih. Tapi Bung Ferry kayak orang bule nih, ada turunan bule Bu? Ada. Rizal di Bule itu masih ponakan gua. Serius Bu? Yang bener? Enggak, gua kakek dari bokap itu orang Belanda asli. Orang Belanda. Tapi nyokapnya bokap itu orang Betawi asli. Oh, betul yang sama. Saya juga Perancis dulu. Oh ya, perapatan Ciamis. Nah, bener. Nanti kita ketebak. Bung, jadi gini Bung, ada mau nanya nih Bung. Saat ini kan sedang dibangun nih Bung, stadion yang sangat megah Bung di Jakarta ya Bung. Rencana kan akhir tahun bulan Desember ini udah selesai nih Bung. Diresmikan ya. Jakarta International Stadium. Stadium. Apa aja fasilitas yang ada di dalam itu Bung? Nah ini gua karena dia pembangunannya luar biasa dan super cepet, dia lebih tertutup sehingga gua sendiri belum pernah masuk sampai ke bawah-bawah dalam fasilitasnya apa aja. Gue pernah diajak jalan ke sana pas gubernur meresmikan ini pembangunan atapnya, tapi gue nggak terlalu gue mungkin karena gue terpukau dengan bentuk megahnya itu. Gue udah pernah ke Stadion Barcelona, gue kagum, tapi gue lebih kagum lagi yang ini gitu. Karena ini ada di Indonesia, ada di Jakarta gitu, dan ini yang dinanti-nantikan Jackmania. Jadi kalau ditanya fasilitas gue nggak begitu tahu ya, tapi yang pasti ada fasilitas lapangan latihannya juga gue udah lihat bagus banget gitu. Terus tribunnya juga lebih apa ya, kayak Batakan, Balikpapan. Jadi nontonnya tuh lebih nggak terlalu karena kemiringannya lebih terjamin dibandingkan stadion-stadion lain. Kan stadion lain kalau yang depannya tinggi kita kalingan, nonton kalingan gitu. Nah, ini lebih enak kan lebih curam, lebih enak lah. Mungkin kalau bunuh diri juga gampang. Curam soalnya. Kalau kalah bunuh diri gampang ya. Gampang. Tapi jangan sampai kalah lah, Persija yo. Insya Allah. Nah ini Om, apa kira-kira berapa tuh Om kapasitas penonton yang bisa tertampung di situ Om? Seingat gua 80.000. 80.000. Kalau Senayan itu kan 78.000. Nggak tahu sekarang yang katanya ada berkurang lagi. Tapi setahu gua itu 80.000 kapasitas. Berarti makin banyak Om ya. Berarti penjualan tiket insya Allah bakal bisa berikut lagi di Persija nih. Pemain baru. Pemain baru. Gitu. Mudah-mudahan aja. Amin. Pemain yang berkelas Om. Kalau bisa saya dong Om, aja kok bisa Om? Boleh, di sana memang Persija lagi butuh tuh pemain karambol. Ya, Bung, lagi butuh. main bola Bung. Lu kadang Om, kadang Bung. Awal Roy, ada si Roy. Kasih tau dong Roy, Bung. Nah, makanya kan gue bilang, gue mampir di YouTube channelnya udah iya, sekali ketemu papan atas, kan gue agak grogi bikin, bener nggak? Saya sekali ajak Roy tuh orang gembel, gue bisa ngomong ya. Jadi pendampingnya nih Bung, harapan supaya nggak ketemu papan atas lu pakai kaos putih. Biar apa tuh? Papan catur. Hitam putih. Oke. Nah, ketiga nih Bung, harapan Bung Ferry nih, nanti kan kalau Jakarta International Stadium sudah jadi, pesan-pesannya dari Bung untuk para supporter apa nih Bung? Ya, yang pertama karena ini stadion yang benar-benar kita tunggu-tunggu,
kita harapin dari zaman Menteng, kita berharap kita punya, kan Menteng digusur, kita berharap kita punya gantinya. Terus stadion Lebak Bulus dihancurin, kita juga ngotot lagi minta ke Pemda. Kita ngelihat stadion di Sleman, kita ngelihat bagus dan kita ngotot lagi juga. Ini perjuangan berapa belas tahun, berapa puluh tahun Jakmania untuk mendapatkan stadion. Jadi ketika dapat, gue berharap semua, ya bukan cuma Jakmania aja, semua pengguna, terutama Jakmania, merawat ini, maksudnya merawat, menjaga aja, jangan sampai ada coret-coretan, jangan sampai ada yang injak-injak kursi, sampai lompat-lompat, akhirnya hancur. Ya kita jaga sama-sama. Kalau katanya ngaku bahwa sepak bola itu agama kedua buat saya. Nah kalau agama kan tempat sucinya masjid, gereja gitu ya. Kalau sepak bola tempat sucinya stadion. Ya, stadion ini tempel, nggak boleh diapa-apain, jangan dirusak-rusak, itu harus dijaga. Yang utama itu, yang kedua adalah bahwa ini stadion memang stadion Jakarta. Jadi kita harus bisa berbagi dengan yang lain, siapapun bisa menggunakan. Kan tagline-nya dia stadion kita, siapapun bisa menggunakan. Memang karena Persija yang paling utama di Jakarta, memang tim elit di Jakarta kan sekarang Persija, ya otomatis Persija pasti akan prioritas, jadi nggak usah takut. Dengan adanya ini, peluang kita main di Jakarta akan lebih besar. Nah, Bung, itu kan udah dibangun megah nih, Bung. Kira-kira ada nggak, Bung, lapak saya buat dagang soto bolu? Bisa ada lapak ya, yang dikit-dikit, yang ini deket-deket kali gitu, udah gampang anyut, dan Sunter tuh. Jangan dong, ya kalau bisa saat ini petakan buat dagang soto di Bogor, Bung. Oke, nanti gua telepon ya. Oke, telepon Bung. Telepon siapa? Kuli. Kan lumayan, Bung, ada Persija, nonton lo makan soto Bang Sapri kan, ya kan? Kalau buat gue suka soto Bang Sapri, gue udah makan. Oh, enak banget. Sama buburnya. Bubur ayam, Bubur Betawi. Ya, Gue belum pernah makan bubur Betawi, saya enak itu. Kita ngomongin bubur aja yuk. Oh iya. Yang paling enak pakai kecap apa pakai sambal? Kan ada kuah asinan tuh. Ada tuh. Ada terinya, ada kacangnya. Oh iya. Aduh enak. Ada. Itu Bang Eder, ponakan saya, Bu. Oh ya. Nah, gangnya namanya gang asinan. Nasi Bang Eder. Pakai kuah asinan nggak biasanya? Pakai. Justru istimewanya itu. Kita mampir yuk. Oke, sekarang aja. Sekarang aja. Udah kita tinggal di YouTube ya. Ya udah ya yuk. Ya udah ya. Gua mau ngomong aus nih, Bu, enggak ada. Iya, diminum kan? Diminum. Jack. Mana? Ya, Bu, bukan Persija nih, Bu. Bukan anak injek. Nah, tadi kan ngomongin asinan, bubur asinan. Sekarang ngomongin apa, Bu? Hah? Kita ngomongin yang ini kopi di sana. Kopi apa dulu sih, Kopi di Cidodol tuh. Apa sih yang si Imam apa siapa tuh? Oh iya, kopi tubruk. Oh, gue enak banget tuh habis nongkrong di situ. Tubruk. Bung, tanya tempat nih, Bung. Sama pisang. Ayo kita ngomongin makanan. Pisang goreng. Ya. Yang panjang-panjang tuh, pisang tanduk. Gue suka banget di Manggarai, Bung. Oh, bukan di Cidodol juga ada. Di mananya, Bu? Gak tahu, orang gue lagi datang di situ tiba-tiba disuguhin. Oh, gue bilang kayak enak banget nih. Kalau gue mau enak disuguhin mulu, datang kalau disuguhin sih nggak pernah, Bu. Makanya jadi gue. Oh iya, tuh kan Bu ya. Gue seneng banget Bung waktu jadi Bung, udah tinggi ya kan, kenal orang ya kan. Bung kan sering banget ya, soalnya Bung mana ya pernah lah, nggak mungkin nggak pernah lah Bung. Bung selalu mengelilingi stadion mana aja kan di Indonesia nih. Iya. Menurut Bung Ferry nih stadion mana yang bener-bener bagus lah buat Bung, yang berkesan, yang buat mewah apa lah pokoknya. Iya, sebetulnya gue paling berkesan waktu ke Mago. Mago mana tuh? Sleman. Oh Sleman. Kenapa berkesan gini? Kalau kita bawa mobil, kayak di mall, kita parkir di atas, masuknya langsung deket situ. Jadi tergantung kita mau parkir di mana. Iya. Ya dulu ya, gue nggak tahu sekarang masih berlaku apa enggak. Tapi dulu waktu awal-awal berdiri, misalnya kita tribunnya paling atas, kita parkir paling atas. Kalau tribunnya tengah-tengah, kita parkir di tengah-tengah, langsung masuk. Udah tribun kita. Pakai ada basement juga Bung? Jadi basement ada nggak ya? Lupa gue. Kayaknya nggak ada basement. Kan nggak ada yang nonton dari kolong. Gue biasa kalau makin di mall nih, kita ngomongin mall ya. Gue lebih suka makin di B1 apa di B babi? Babi B2. B2. B1 B2 Bang. Gue suka yang ini aja K1 kambing. Kambing, oh sama kayak saya Bung, biar kuat Bung. Oh. Buat apa nih? Buat apa? Buat apa? Buat naik Bung. Oh. Naikin kambing maksudnya. Cek! Mana ya? Biar rame Bung ya. Gerakan gitu kok kira naik bom-bom Bang. Aduh, fun dong. Bung nih Bung, yang 5 Bung ya. Menurut Bung Ferry nih, dengan Liga 1 yang baru dimulai nih, harapannya apa? Berjalan dengan lancar atau
terkendala dengan yang lain. Nah, ini dia. Nah, apa tuh Bung? Gua ngagetin Bung. Ini kesempatan. Yang Apa pertama, nih, gini. Ya pertama gimana Bung? Yang pertama kan kita selalu dihimbau untuk tidak nonton ke stadion. Ya. Ya kan? Oke, anak kecil papa nurut. Penurut. Anak kecil paling gampang diatur. Nah. Cuma supaya gampang nonton di stadion, fasilitasnya harus disiapin. Maksudnya fasilitas disiapin, siaran langsungnya harus gampang diakses sama anak gejek. Bagaimana mungkin kalau siaran langsungnya susah diakses, akhirnya apa? Mereka kan berkumpul nyari teman yang bisa siaran, akhirnya kerumunan tetap terjadi. Jadi kalau memang mau bikin supaya benar-benar gampang untuk tidak ada kerumunan, ya akses untuk siaran langsungnya, untuk nontonnya harus dipermudah, jangan dipersulit. Mana semua anak gadget, siapapun bisa mengakses di rumah, siapapun bisa nonton TV. Tapi kalau kita TV langganan atau TV-nya diacak jadi banyak semutnya, repot gitu. Emang nonton itu emang agak susah sekarang ya, Bung, harus pakai wifi harus gimana sih? Ya kan Ada beberapa ya berbayar. Oh, Iya, berbayar. berbayar. Oh, jadi bukan di TV nasional lagi, Bung? bukan berbayar gitu ya. Kalau berbayar, kalau pemasukannya buat klub sih gua terima banget gitu. Jadi kalau misalnya ternyata anak gadget 2 juta orang yang nonton, 2 juta itu langsung memberikan pemasukan buat Persija, ya gua redo, gua ikhlas banget gitu. Nah, tapi kalau ini nggak jelas, ya gua pikir ya harus dipermudah aksesnya. Itu pertama. Yang kedua ya buat anak gadget, tetap jaga jangan sampai liga ini akhirnya putus tengah jalan. Misalnya jadi banyak kerumunan, terus jadi banyak grafik Kerusakan apalah. pandeminya itu juga meningkat lagi. Akhirnya wah ini udah nggak bagus nih kalau ada kayak kemarin Olimpiade kan di Jepang sempat ada kenaikan sedikit. Terus Piala Eropa juga sempat ada kenaikan sedikit di beberapa negara. Nah kita jangan sampai nyontoh kayak gitu. Justru kita nyontoh yang bagus-bagus. Pemain juga gitu. Gue berharap pemain juga bisa menunjukkan protokol kesehatan yang benar sehingga tidak ada kejadian apa-apa yang kita nggak inginin. Kita nggak mau dong pemain Persija ada yang cedera, ada yang kena COVID. Rame gini. Iya, jadi sementara kalau golin nggak usah pelukan dulu deh. Jadi gimana, Bung? Peluk ini aja bendera tendangan penjuru gitu. Joget-joget kayak Roger Milla zaman dulu gitu. Ya udah begitu, yang lain cuekin. Gitu. Bung ini kan apa ya, di kalangan reject mania nih, siapa sih yang kenal Bung gitu kan? Gimana sih Bung cara, Ini pada nggak kenal. kenal Bung lah, Bung Ferry siapa nggak kenal sih? Gimana sih Bung cara merangkul nih anak-anak reject mania, kok bisa menyatu gitu? Ya selama kita punya tangan kita pasti bisa merangkul lah. Gampang merangkul gitu. Ya, saya juga bisa nih Bung. Maksudnya cara bersosialisasinya Bung. Kan sama Bung kayaknya udah Bung ngomong nurut lah. Nggak, sebenarnya gini, slang aja. Slang udah terkenal, tapi ketika dia nerbitin album, dia akan keliling ke 40 kota, 50 kota seluruh Indonesia untuk memperkenalkan album dia. Jadi kalau seorang Jackmania ketua, kalau dia mau memberikan perintah atau dia mau kebijakan-kebijakan dia lebih didengar anggotanya, ya dia harus memperkenalkan diri. Dia harus menjelaskan. Cara menjelaskannya gimana? Ya langsung datengin ke koril-koril, ketemu sama anggota tahu, oh ini ketua umum gua. Nah, gue bilang, gue bikin peraturan gini, tujuannya baik, gini. Lama-lama mereka akan ngerti semua. Gitu, jadi itu satu. Terus kedua, ya kita perhatian lah kalau misalnya ada apa-apa, ada kesulitan, misalnya Bung, kalau daerah kita kan daerah Jawa Barat, konfliknya masih tinggi gitu. Nah, itu kita harus perhatian juga ke mereka gitu kan. Apakah kita kampanye perdamaian, apakah kita koordinasi dengan pihak keamanan gitu kan, itu harus kita lakukan. Jadi mungkin itu yang membuat anak gejek kenal gua, dan yang paling penting yang dari gua dengar beberapa komen adalah konsistensi. Dari sejak Jackmania berdiri sampai sekarang gua nggak pernah hilang dari peredaran stadion maupun organisasi ini. Walaupun gua nggak jadi pengurus, tapi gua tetap perhatiin. Jadi itu yang penting, konsisten. Kalau hilang-hilang, ya kita nggak bisa jadi contoh lah. Kita ngelarang rokok, tapi kitanya ngerokok ya percuma. Jadi ngasih contoh yang baik lah Bung ya. Iya. Bung mau tanya juga nih Bung awet muda obatnya apa nih? Oh, gua awet muda? Muda buat dilihatnya enak Bung. Iya, dilihatnya kayak gimana gitu auranya Bung? Iya. Obatnya apa tuh Bung? Seminggu sekali. Seminggu sekali. Sekali. Saya boleh kan Boleh. ikutin? Nggak apa-apa. Ya, seminggu sekali nih saya catat nih. Terus? Iya, minum formalin. Minum. Iya, lu ikutin. Kalau minum mati Bung. Nggak bergaul sama anak muda, happy, Oh. nggak usah dipikirin yang susah-susah. Ngapain pusing-pusing, misalnya apa ya,
Bung, ini kita diserang nih sama Iya. supporter ini. Ngapain baca yang kayak gitu? Ngapain baca yang kesel-kesel gitu? Nggak usah diladenin, lama-lama kan Instagram gue juga banyak diserang gitu, tapi gue cuekin aja. Bodo amat. Baca-baca yang ngasih-ngasih aja. Baca Lucky Luke, Tintin gitu kan. Iya, Arat dan Maya gitu, zaman gue semua tuh. Iya. Baca stensil. Loh, apa itu? Nggak tahu. Oh gitu ya Bung ya? Iya. Bung kan emang nih Bung udah nggak jadi pengurusan di Jackmania ya, bener ya Bung ya? Iya. Terus sekarang di apa nih, di Persija? Kayaknya nih Bung di bagian Persijanya ada nih. Gue memang diminta untuk ketika gue nggak mau lagi jadi ketua kan gue udah bilang memang ketika gue naik lagi gue bilang gue cuma 1 periode aja lah 3 tahun gitu. Nah ketika 3 tahun banyak yang minta lu ada masuk ke Persija dong gini termasuk permintaan kembali ngurusin tim. Tapi jujur gue udah pernah ngurusin tim, gue udah pernah punya pengalaman di sana, jadi gue pikir gue nggak mau lagi di sana. Bukan nggak mau karena nggak asik ya. Ya namanya deket sama Persija, tim kebanggaan udah pasti asik. Persija main kemana aja gue ada di situ pasti asik lah. Tapi kan gue pengen Persija biar diurus sama yang muda, gue pengen yang tua-tua nih, gitu. Ngurusnya di belakang layar aja. Regenerasi lah. Iya, gue pengen ada di belakang layar, gue pengen ada di kantor. Secara fisik gue mungkin juga tidak terginas, menggeliat, Membara. Iya. tidak seperti itu lagi. Jadi gue menjaga kondisi, gue lebih baik di kantor. Bukan berarti di belakang meja, gue tetap banyak belakangan berkaitan dengan Jackmania, berkaitan dengan Persija, dengan manapun gitu. Berarti masih ngurusin Persija kan? Karena insya Allah Persija itu buat gua susah gua berpisah.